Buongiorno coccodrilli, ci siamo ci siamo No, vabbè Sta pieno Mamma mia appena tornato, cioè non fai nemmeno tempo a tornare Che sta pieno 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 Incredibile, comunque non ci si crede Che soddisfazioni la mattina Sta troppo pieno, troppo Buongiorno Buongiorno sto cazzo Ma perché? Perché ormai non è più da dei buongiorno E che tocca di? È le unici Che tocca di scusa, mamma mia Quanto mi piace che se tu c***o sia un orzetto lavatore Guarda quanto sei bellino Con il suo capellino Ma che seppia Ma vuoi te fa un pennellino Ma levati però Un pennellino Ma te lo c***o Dai No io Ma che fai il pennello, no? Mi testa di c***o nucleare No Ah, te sciacque di c***o Come ti fai il pennello? Oh, me ne vuoi? Tutti fuori Il boccione del vino Do la metto? De che? Boccione de che? Del vino Acqua, acqua Acqua Vediamo se lo ritrovi Acqua, acqua No, acqua, acqua Acqua Acquissima Oceano Oceano indiano Oceano pacifico Acquissima Acquazzone Pioggia Grande No, niente Neve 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 Niente No, no Acqua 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 Ma io sono Con gli imbecilli Acqua Acqua Ma te lo so Il boccione del vino De cinque Acqua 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 Fuocarello Fuoco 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 Fuocone Fuocissimo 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 Adesso lo faremo più spesso Sto gioco E che è Bello Sto gioco E voglia Mi piace Perché capito E anche E intrattenimento puro Perché io te guido Tipo un po' così Ti dico Acqua Tu Perché Perché c'è un po' De cellule Magari Che Mi fai Un co***o Un po' Atrofizzate I telefoni Sveglia tutte Così Capito Che tu ti metti a cerca Come i bambini E cerchi Cerchi E ritrovi la roba Capito Quanto è bello Sto giochino Perché il poteremo F'ansieme Lo possiamo fare Da nonna e nipote Lo possiamo ripropone Su tutte le quattie Lo possiamo fare insieme Tu con la bottiglia Vattene Che metto il dito Non avevo capito Il vattene Non l'avevo capito Le altre cose Le avevo capite Ma il vattene Non l'avevo capito Perché comunque Tu hai sempre Un tono di voce Molto basso Io vorrei Un tono di voce Più alto Perché comunque Sì Mi piace Vattene Più una sagnata Ah Fa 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 Cio Dai Fa Fa Chiamelo Fa Chiamelo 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 Nonna Marie Fa Nonno Ti chiama nonno Fa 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 Io ragazzi Qui veramente Ci vorrebbero Le tre camere fisse Perché è un manicomio Un manicomio Ma Sì Sta al top Sta al top Ma non Sta al top Trillino Che vi fa compagnia Vazzi Già Quanto sta bene Ricordatevi sempre Di andare a trovare I vostri cari Quando potete Logicamente Perché è importante Quando tua sorella Ti dice Vieni con me Vieni con me No fa un giro E poi La spesa La trappola E c'è un esemplare Di nonno Faustino Che si sta Ingozzando Ma vediamo come Attenzione Eccolo qua Guardate Sta Accaparrano Poi uno sputo Via Ma che sta E fa Questa è una Tecnica Per fare amicizia Con gli altri animali Che gli da da mangiare Guardatelo Tutto quanto Ok Ma ritorniamo Sulla preda La sta Inforcando Arzughe O no Che arzughe Un cazzo No Ma che cazzo C'ho le viti Ma che manna La pasta Con un cazzo a viti Certo C'ho le viti Ma come si mangia Oh Tonto Dai no Le mangio Ma non c'ho la maglia Ma che mangio Vedete Ma perché Ma come Con un cazzo a viti Magli Ma scusa Le viti Cazzo Ma va a far culo Sulla le viti Dove ce l'hai le viti Dove ce l'hai le viti Di voi Di sello robotizzato Con le viti Oh no Oh Oh no Sulla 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 Ci sono Le ciliegie Mi torna in mente La ciciana Che Sputava sempre rosso Così Che spettacolo Quanto vi piacciono le ciliegie La principessa La principessa La principessa Guarda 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 Come si chiama Come si chiama Come si chiama Questo Ma Guarda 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 Come si stagna Tutte le ciliegie Ma che è E' che è una tigre Una tigre Ma la tigre Cammina a cura Guarda Guarda Quello Anche lui Corre tanto Ma lui Ne la fa Quello che è E' l'impala Ma perché Vuol mangiare La scava le buche Con la pala L'impala Eh Guarda Guarda La tiappa Prosto Del collo Guarda L'ostracina Guarda Il babbino Il babbino Che fa Che fa Il babbino Sta a vedere Guarda Che va tutti In dentro Guarda La tigre Che sta a fare La tigre Ma va a fangulo Ma va via Che sta a guardare Ma che fa Dimmi che fa Fa una sega Guarda Ma arriva anche il pardo Non è il pardo Guarda Guarda Ma fa Il segno Ma non è il pardo Ma non è il pardo Ma va via Ma è schifo Va via Fa schifo Ma via Codrilli Oggi Bidu Sta pieno Ma sta pieno Di cosa ragazzi Oltre ai super prodotti Apple La sezione Luxury Dove trovate Delle cose A prezzi Pazzeschi Potete andare Anche sulla sezione Buoni Ecco qua Qui ci sono tutti Buoni Le aste sono Ogni minuto Quindi potete Partecipare È semplice Fate la vostra puntata E potete Ricevere Dei buoni Assurdi Allora io Proverò a vincere Qualche buono Tipo Amazon O anche delle puntate Bidu Ma nel frattempo Se fate Swipe Vi regalo Dieci puntate Da utilizzare Quindi iscrivetevi A Bidu Oh Oh C'è salito Qualche scrofa La trappola Ma il cincilla Come sta Sta bene Che sta a fa Dorme Dorme Sì Perché Perché Dorme Riposa bene Quando torno Quando torno È sempre bello Vede Assisi No Quando torno È sempre bello A vedere Una bella Figa No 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 Sì No No Guardate tutto ragazzi A parte le massime del saggio Della figa Eccolo Guardatelo Viviamo Viviamo su dei posti fantastici Guardate che roba Guardate che roba Toccavatele Di tutti i colori Fa una bicicletta Con il cane Con il guinzaio Almeno Ci sta davanti C'è un volo Che va per terra Ma come no Ma dov'è La bicicletta Con il cane Tu Ma sta Zitto È la bicicanetta Eh ma Te l'ho detto Si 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 entra Già Si entra La ruota Si entra Che volo Fermati Scemo Oh E la prostituzione Mi puzza io No Le minacce no Le minacce no Ah beh Minacce no Le minacce no Eh Che cazzo Oh Mi dice Do cazzo Beh Testa De cazzo Nucleare Pericolo In vista Bimbi Che stanno Giocando Davanti Casa mia Con una bottiglia Vediamo Se riesco Ad accontentarli Perché con la bottiglia Che giocano Con la bottiglia Dimbi Con che giocate Con la bottiglia Eh Ma ne è meglio il pallone Questo ve lo regalo io È più bello Eh Contento Sì Fammi vedere Arrivo Arrivo Fate un bel gol Fatemi vedere Vai Vai Carletto Bellini Che giocano Mi ricordo anch'io Giocavo sempre fuori Mamma Bello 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 Adesso si stanno a divertire Mi rompono tutte le rose Dalla mia nonna Si incazzerà Campo da calcio a 7 Calcio 8 Non lo so come dite La ferita è passata Quasi E adesso via Si va a fare lo sport Che amo Di più Avete visto quei bambini Quanto erano felici Ora Sarò felice io Perché a me giocare A calcio a 7 A calcio Mi rende bambino Quindi Bene Via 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 Non vedo l'ora Non vedo l'ora Cerchi squadra Che squadra cerchi Promocenza o eccezione Un'eccezione A San Gio Che punta ragazzi Che tiro Dai Dai No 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 Che sei Fia Ma come ti fa il pezzo Ma l'arte di coglione Che mi stai truffando Giù c'è Ma il pennello Si è il cazzo Ah Babate Che stai fatto Ma andrà Già che il fatto Ma vuoi farmi dire Ma che stai vedere Che stai vedere Che stai vedere Ma l'amidevo Ma l'amidevo La rabbia di Gohan Qua Vi rispondo a un paio di domande Mi state chiedendo in tantissimi Le magliette Torneranno a breve Disponibili Questo è il punto primo La canzone Uscirà A fine Mese Quindi Preparatevi Voglio belli carichi E belli attivi Il video Uscirà Poco dopo la canzone Quindi State super carichi Perché Veramente Ragazzi A parte Mi sono stradito A girarlo Anche se è stato molto Impegnativo Anche per il nonno Ma anche lui si è divertito Però Ci sono delle cose assurde Vabbè Non vi voglio spoilerare nulla Ringrazio ancora Tutti quelli Che hanno partecipato Perché Vabbè ragazzi Siamo abbracciati Un po' ne abbraccerò Spero un giorno Di abbracciare Anche tutti voi Quando si potrà tornare A fare degli eventi Magari Delle robe Dove ci potremo vedere Per quanto riguarda Il piccolo gesto Che ho fatto oggi Si è regalato un pallone A dei bambini Che giochiano con una bottiglia Cioè Una cosa semplicissima Però Quando la fai Tanto ti dà Dentro Quindi Io ve lo dico sempre Fate dei piccoli gesti Che possono far felici Le persone Perché Se ognuno facesse un po' così Magari no? Che ne so Si vive più felice Più sorriso Questo è E niente Comunque vi ringrazio Per splendidi messaggi Perché Veramente Ormai siamo una famiglia E Mi piace condividere Tutto Quasi Domani per me Sarà una bella giornata Sperale Adesso vedremo se Avrete qualche Non posso di niente ancora Ancora è presto Però Vedremo Buonanotte a tutti voi Vi voglio Bene Vostro capitano E dicevo Dunque Contineto Voi Ti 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 Com'è? Ti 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 Popopopopopopop popopopop A Ha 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 Ha